Merhaba kadim dostlar. Ben Şaman Aybüke. Bugün bedenimizi, ruhumuzu doğayla bütünleştirip güçlendirme çalışması yapmayı düşünüyorum. Doğanın ruhuyla bizlerin ruhları bir bütünlük arz eder. İyileşmeler görmek istiyorsak sık sık doğayla baş başa kalmak da bir yöntemdir. Bedenimizde de toprak, su, ateş, hava, metal, tuz, ağaç gibi elementler vardır. Aynı doğada olduğu gibi. Ama ruhumuz hasta olabilir, zayıf olabilir. Bunun için ruhumuz ihtiyaçlarını karşılamak için doğanın ruhuyla bütünleştirelim ki iyileşelim. Sözü uzatmadan şamanik enerjilerle 10 dakika enerji göndermeyi seçiyorum. Sessiz, sakin bir yerde oturabilirsiniz. Videodaki elementlere bakmanız önemli olacak. Hazırsanız başlayalım. Videoyu sonuna kadar izlemeniz, iyileşmeniz açısından çok önemlidir. Evet, şimdi hep birlikte derin bir nefes almanızı, rahatlamanızı, sakinleşmenizi istiyorum. Ben de bu arada niyetimi edip enerjiye kanal olacağım. Şu anda ve tüm zamanlarda, tüm boyutlarda beni takip eden herkesin ruhlarının doğayla bütünleşip iyileşmeleri için şamanik asa gücüne bağlanıyorum ve izleyenlere aktarmaya niyet ediyorum dedim ve başlıyorum.
Evet kadim dostlarım, enerjiyle bağlantımı bırakıyorum. Bu çalışmayı yapabildiğim için teşekkür ediyorum. Hepinize şifa olsun.